Tso ib daim duab ntawm nroog Mus Nyev nej saib lawv nyuag. Qhov no hauv lub kwj ha loj no lawv yuav tau ib lub pas dej loj them no na. Saib tuaj khawb ntau tshaj plaws li lwm hnub mas. Nej yuav tuaj xyuas peb lub teb chaws Mus Nyev no na. Kuv coj nej mus saib cov pob zeb no. Lawv khawb lub roob siab no cas muaj cov pob zeb ntau luaj li nyob hauv no. Qhov no lawv khawb tau cov pob zeb no lub, cov pob zeb no lub mas xub mus twg mus yog. Cov pob zeb mas ntau zoo nkauj tiag tiag. Leej twg tsis tau pom mas tuaj saib nroog Mus Nyev, kiag ntawm nroog Mus Nyev sab pem ntag. Nroog Mus Nyev nyob tim no nram tas cov Hmoob ntawm tus Hmoob mus mus kev ntawd nram hav los sab tid xwb ntag. Tom ntej no mas sawv daws yeej yuav pom ib lub pas dej loj li loj no lub zaum na. Loj soj, lawv ua tus kwj dej tawm hauv ko ntag yog? Tus kwj dej tawm nyob hauv ko yog? Ua tus kwj dej tawm nyob no. Hu, tsw yim. Lub kwj, tus kwj, koj tus kwj tso dej tawm ntag los. Muab tso nej saib, yuav lom zem rau zaum no na. Nej tsis tuaj nrog peb nyob teb chaws Mus Nyev pem no, muaj lub pas dej loj tiag tiag li. Qhov no mas ces muab khaws cia li no lwm hnub, peb mam ho rov qab tuaj saib dua thaum twg tau tau dej puv tso. Qhov no hauv mas, ua tus kwj no lawv kuj ntshai tias lawv thiaj ua tus kwj loj them npaum yog. Nyab lam Mus Nyev. Yog tus no tiag tiag mas yog, tus kwj no tiag tiag mas yog tias lawv ua tag tiag tiag mas. Tej ntshe lub nroog Mus Nyev nram Mees Vias, nram Mees Vias mas tsab tsav los yog. Kiag ntawd, tus kwj mas tus no, tus ncauj deg mas tus no li cas ntag yom. Ntawm no tawm plaws nrad. Mas yog, ua cas ho twb thauj tau ib co tsis tuaj tso tid thiab. Cov no kaub fa yog. Sab no lawv tuaj txoj kev tshaib loj lawv tuaj sab no ne yom. Ua, yuav siv. Kiag tseem tus ntswg saum mas yeej qhov no kiag. Cov lub roob no hais cas muaj cov pob zeb, cov pob zeb ho yuav ntau luaj qhov no ne hais na. Qhov no roob teb tus tus no cov pob zeb no kheej kheej zoo nkauj thiab tas. Zoo no tiag. Kuv li kuv qhov kuv tsis khawb li mos tias.